بسم الله الرحمن الرحيم. والسادس, ялхлагӀдар джаддаш дола хьарф رب да. وهي, из رب, للتقليل, такълила да из. То есть хӀама кӀезига дарга хьахайташ да из. Цхьайолча хӀама дукха хиларга хьахайт цо. Дукха маӀан дарга, дукха хилар маӀан хьалу цо, кӀезига хилар маӀан хьалу цо. Текстага хьежжа ховш хул из. Пример яьрга виц. للتقليل яхаш. ХӀама кӀезига хиларга хьахайташ. ХӀама кӀезига дара аьнна. КӀезига дара ала беза ба, хӀа. ولها, цу руббай, صدر الكلام, дешхьалхе хул цун. Дешхьалхе хул яхар, деша, начале предложения латт хул йоах. وتختص, из рубба хьакъоаст, باسم نكرة, накират йолча исмаца. Фу яхар да? Накират йолча исмаца мара лелац из рубба. МаӀрифат вообще хьатӀадалац яхар. Ти? ТӀаккха джарр ду цо. Джарр ду цо цу исма. И из исм мишта хул? موصوفة, то есть منعوتة. Ший наӀт даь хул из исм. То есть рубба духьал исма хьатӀадена ца еш, накират исм. Из накират исм кхы а фу даь хул? Шийна тӀехьа наӀт доагӀаш хул из. Из йолча цо. نحو хьал: رب رجل كريم لقيته. رب накират хьатӀадерий вай, رجل. كريم яхар эздий. رجل яхачун наӀт да из, сифат. ТӀаккха мавсуф хиларий رجل яхар. Вот, иштта мавсуф хул из накират йолча цо. Рубба хьатӀадена накират дий, иштта мавсуф хул хьона, иштта манӀут хул хьона. ТӀаккха разбор я вай укхун. Рубба яхар حرف جر да. Иштта оал вай. رجل яхар мажрур да и мубтада да. Мубтада да оал. كريم яхар цун наӀт да оал. Цу رجل яхачун. Мубтада и наӀт да оал. لقيته яхар, ер رضيته мо да ер. رضي, رضي яха вазн да, из мо لقي хиннадар. رضي, لقي. ТӀаккха رضيت ӀотӀакхоачар аз предложенеш. Из мо لقيت ӀотӀакхоач. لقيت яхар, я встретил маӀан да. Со духьалкхийтта со. Сона вайна, со духьалкхийтта. Эздий маӀа нах кӀезига хиннаб йоах цо. Эздий маӀа нах бий, кӀезига бетта бам со духьал а воалл со вале. Цхьа ва цо вувцаш, ну, кӀезига ба-кх цо уж. Род дий, мужской род, хьакӀезига ю цо, рубба хьатӀадоаладий. Эздий бараш бий, именно из качество йолаш бола нах бий, уж кӀезига хиннаб. رب رجل كريم, эздий вола маӀа саг. Эздий бола маӀа нах ала деза цун, вай меттала кхелац цун перевод иштта мара. Укхаза латтар муфрад дале, маӀан иштта деза цун. Эздий бола маӀа нах. КӀезига хиннаб, لقيته, со духьалветта. Иштта маӀан деза деча хана. А дословно, хӀа, со духьалветта вана. Со духьалкхийтта, кӀезига хиннаб. Укхаза маӀан деча хана, дословно маӀан: رب رجل كريم, эздий къонах кӀезига хиннав, لقيته, со духьалветта вана. Иштта ала мегаргда хьона. МаӀан иштта даккха шийца. КӀезига маӀа нах хиннаб, эздий къонах кӀезига хиннав, эздий маӀа нах кӀезига хиннаб, со духьалветта вана. Иштта даккха шура да из. Главное, смысл Ӏа йоацийча хьай, харца маӀан ца хургдоацача хӀама дича. ФиӀл фаӀил мафӀул бихӀи да. Из деррига لقيته яха фиӀл фаӀил мафӀул бихӀи, еррига мубтада да, фи хабар да мубтада. رجل яхачун. مبتدأ дий, الاسم المرفوع العاري, мукъисам ядарий? Ядар. Рубба хьатӀа ма дийна. Из рубба вот дика лаьцар Ӏа чо, ما شاء الله عليك. Из рубба яха شبه زائدة яхаш, заидат дар дий? Цунах тара дар да из яхаш, заидат лоархӀаш хьарф да из фактически яхаш цо Ӏалама. Рубба яха хьарф. Обычно джар мажрур хьадеча, цу джар мажрури связь хила езар хьалхарчунца хьайоагӀаш. И лаьрхӀа йоалаш, и хьайоалаяь лафзехь. ХӀа, мутаӀалликъ хила езар. Укх рубба яц. ХӀана яц? Потому что заидат лоархӀ из. Заидат мел лоархӀаш дола хьарф мутаӀалликъ хилац. كفى بالله شهيدا яхар, بالله яха ба силат ма яй из. Цун связь كفى я ала йиш яц. ХӀана аьлча из ба дийца хьадоалар маӀан, كفى الله شهيدا. Яц, хӀа. ХӀаьта. هل زيد بقائم заидат дола ба дарий? Из ба яхар хьанца хоттаргда аз? Хотта моттиг яц. ТӀаккха кхы малагӀа яр цига заидат йолаш? ما جاءني من أحد, من заидат долаш доагӀар. Из جاءني яхачох хоттаденна да из من ала йиш йолаш вац. Заидат да хьа من. Иштта да ер رب. Доацаш мо лоархӀ баречи. Просто маӀан хов цо, а так да доацаш мо лоархӀ ер. ТӀаккха хулий из Ӏамил? Хилац из Ӏамил. ТӀа изхӀар деш хай, шархӀул изхӀар. Цига иштта дувц ер, ер хьатӀадена дале, ер юкъера доаккх хьона цу чура, ер Ӏамил яц ер, йоах цо, фактически. Ӏамил фу яр? МаӀан хувцаш, е лафзехь цу Ӏамал яйташ, лафзагахь цхьан хӀаманца связи хулаш йола хӀама, из яр Ӏамил. Ер мичай иштта? Ӏамал яц цо лафзехь. Лафз джарр дац цо, но Ӏамал вайча йола Ӏамал яц цо. Хьалхарча связанный дац хӀаманца. Связанный хила ма деза из. زائدة да хьа. زائدة да. زائدة да цо алар, للتقليل ма аьннадий. Ай, маӀан лу цо للتقليل. Ну, ши заидат да, дӀахотта моттиг яц. شبه زائدة. شبه زائدة да. СовнагӀа долчун тара да из, аьнна, иштта аьнна, аьнна цо кхы. موصوفة. Шийна васф даь долаш дола. Шийна куц даь долаш дола накират да. Ӏадо лакхе яздаьд, такълил яхачун метте, лакхе яздаьд, ой. لتقليل النوع، أي لتقليل النوع من الجنس. То есть джинс ма дий, رجل деций. Из رجل джинси навӀ дий, навӀ малагӀа да, карим хилар дола, именно эздий яхаш дола навӀ дий, из кӀезига дайта цунах. НавӀаш ма дий, джинси деций дукха. Масала, رجل كريم ва, رجل بخيل ва, رجل قبيح ва, رجل جميل ва, уж навӀаш да уж. Разный категори нах ба уж, беций. Именно е благородный яхаш йола категори кӀезига нийсвенна йоах цо. КӀезига ю цо из, деций. Иштта леладу из, йоах цо. Масала, кхы а пример йоалае ший. Кхы а малагӀа йоалае? رب صديق حميم يقوم مقام أخيك. Масах хьамсара доттагӀа ва, новкъост ва, يقوم дӀаотташ مقام أخيك, хьа вешийга ког метта. Воша заменять, масах хул йоах хьона хьамсара вола новкъост. Цо цхьа хьа вешийга дар хьадергдолаш яхар да-кх из, дий? Вот رب صديق حميم, صديق яха мубтада да хьа, حميم яха наӀат да хьа. Укхун махьаллехь фу даьд хьа? РафӀ даьд хьа صديق. Ди, лафзехь джарр даь дале, махьаллехь рафӀ даьд хьа صديق حميم, укхун рафӀ даьд тоже махьаллехь. Укхун наӀат, лафзехь джарр дар, лафзехь Ӏамала тӀехьа даьржа дар, наӀат тӀехьа даьржа ма дезарий, хьалдола мавсуф. يقوم яхар фиӀл фаӀил да, цу йолча هو صديق хьалйода, يقوم яхача йолча هو صديق хьалйода, цун фаӀил ва, из еррига джумлат يقوم яхар хабар да, мубтада я صديق яхача. مقام яхар мафӀул фийхӀи да, зарф макан яр. Зарф макан, цудухьа насб даьд укхо. Зарф макан насб деш яр да, мансубаташ ешача хана кхоачаш да вайцига. Е مقام أخيك яхар, أخيك яхача мудаф илайхӀи да مقام яха деши. ТӀаккха мудаф илайхӀи джарр даь хила дезарий? Джарр белгало я яр нагахьа санна асмаъул хамса яле, цудухьа مقام أخيك хиннад из. Юха أخيك яхар ший мудаф, мудаф илайхӀи да. Иштта йоах цо. يقوم яхар, уж хьа деррига хабар да аьле а? Алар. مقام أخيك яхар дац. Дац. Именно يقوم ма дац. ФиӀл фаӀил. ФиӀл фаӀил, джумлат. Хабар ма, из ма хила шерехь фиӀл фаӀил. غير مفرد. غير مفرد. ТӀаккха رب яхар حرف الجر ма дий? شبه زائد. شبه زائد. ТӀаккха للتقليل да. Такълил маӀан хилац цун. صديق яхар мубтада да, маӀан حميم яхар наӀат да. ТӀаккха صديق яхар манӀут да. ХӀанз укхаза уже таксир маӀан даккха шоана цун. Дуккхаза хьамсара вола новкъост дӀаотташ хул хьа вешийга ког метта. Таксир маӀан даккха шоана. Виций? Сиякъах хьежжа ховш, таксир маӀан цо дукха хилар хьахайт цо, е кӀезига хилар хьахайт цо. Иштта из маӀан хьалуш йоагӀа رب яха дош. والسابع, ворхӀлагӀа дола джарр деш дола хьарф على да. وهي, из على лакхе яздаьд, حقيقة хул, أو حكما مجازا хул, или مجازيا хул. МаӀан дий? Фи мишта дар из мо. وهي, из على للاستعلاء, хӀама лакха хилара, тӀехьа хилар, хӀама тӀехьа хилар, хӀама лакха хилар хьахайташ да из. على. نحو زيد, Зайд على السطح тхьов тӀа воал яхаш. Ер хьакъикъий, мажазий? Хьакъикъий. وعليه دين, цунна тӀехьа декхар да яхаш. Цу Зайда тӀехьа декхар да, цун керта тӀа даьнна декхар латтаь мичад? Цу декхар доаллехь да из. Ну, маӀан деча хана мишта ала деза, цунна тӀехьа декхар да ала мича деза, цунах декхар доал ала деза, дӀадала деза, декхар доал цунна. Иштта я из перевод текста. Цунна тӀехьа ма ала, нах кегалу Ӏа фу дувц ховш, инопланетяне мотт бувцаш латтар яр. Вайцига дукха. Тхов тӀа ва. Из уже хьакъикъи Ӏала да. وعليه دين. ХӀа? Е да, цига زيد على السطح яц я? Но وعليه دين аьлча, тӀаккха уже мажази Ӏала да из, истиӀла мажази да. То есть цунна тӀехьа декхар да, цунна дӀадала дезаш декхар да яха маӀан долаш. Он обязан, у него долг, яха маӀан долаш, иштта маӀан де деза. Цхьа саг иштта дословно перевод еш латташ хул, итт цун, цу фраза дословно перевод еш, нах тулу да. Фу йоах? وعليه دين, цунна декхар доал аьнна. Всё, иштта ала деза. Цунна или цунга? Цунна декхар доал оал-кх обычно. Декхар хьарчад цо. Декхар доаллаш ва из оал-кх обычно. ТӀаккха хьал цхьаькха мала, масала, يجب عليك أن تخرج оал, оалий? عليك أن تخرج. Ты должен выйти, яхар да из. Хьо аравала веза. عليك хьона тӀехьа да أن تخرج хьо аравала. Иштта я из перевод. Хьона тӀехьа да хьо дӀааравала. Иштта перевод цхьаболчар. عليك أن تخرج. Аравала веза хьо. عليك بالصبر. عليك بالصبر. Сабаре хила веза хьо. عليك хьона тӀехьа да بالصبر, сабарца. Иштта перевод я цхьаболчар. Ва фу ду цо? ЛадувгӀа латташ. Цецбелла ба, ва фу ду цо? Инопланетян. Ле, мучу ахьандар цу дисар о. Хьадуц хургдац аьле. Дословно перевод еш кегий нах, нах кегий нах, кхетаб мотт беш биза нах. Ялар. أن نخرج, أن تخرج ма дий из, вакъф деча хана, أن تخرج ма дий из, дам вакъф ду Ӏа, تخرج. والثامن. عليك хьалдаьнна муфрад дий? Да, да. А, хьалдаьккха хабар да. Хабар да. عليك хьалдаьккха хабар да, أن تخرج яхар. أن яхачо масдар маӀан доккху, аьннадар. Аьннадар. أن تخرج яхар мубтада да, исм йолаш. Исмага таъвил ду из, муаввал да из. То есть عليك الخروج яхар да из. Смысл из: عليك الخروج. والثامن, бархӀлагӀдар عن да, وهي عن للبعد والمجاوزة леладеш да. للبعد хӀама гаьна хилар хьахайташ, хьакъикъатан тоже мажазан долаш да, гаьна хилар яхар. والمجاوزة тӀехьа доаллаш хилар хӀама, переходить деш хилар, от одного к другому переходить деш хилар хьахайташ да. Цхьа хӀамагара вокхачунга доаллаш хилар. نحو: رميت السهم, тӀаьск кхессар аз, عن القوس, Ӏадах. Что говорит? ТӀаьск Ӏад дийдар уж. Ӏадсакх, Ӏадсакх да из. ТӀаьск кхессар аз Ӏадсаккхах. ТӀаьск стрела ма дий? Ӏад, лук да? Да. Лучника мишта оал? Ӏаддархо ва. Ӏаддархо. Ӏаддархо ва лучник. أي تجاوز السهم, са тӀаьск тӀехьа иккхар, عن القوس, Ӏадсаккхах. Вай, дӀа ма кхессабий цо из. ТӀехьа баьнна дӀабахар из. Из маӀан хьалу Ӏаннас. Ӏаннас хьалу из маӀан. تجاوز السهم عن القوس яхаш. Ӏан дий, цо хьалу из маӀан. تجاوز мади дий? Да. تفاعل. سهم. تجاوز السهم. ФаӀил да, سهم яхар, мула мудаф илайхӀи долаш. عن القوس яхар мафӀул бихӀи да, гӀайр сарихь долаш. Так, تجاوز السهم, тӀаьск, са тӀаьск тӀехьа иккхар, хӀа, или тӀехьа даьлар. عن القوس, Ӏадсаккхах. Даа ма даьннадий из, дӀакхаьчача тӀехьа иккхац из. Яккха. وأيضا, кхы а иштта да, إذا قلت, Ӏа аьлча: بلغني عن زيد حديث. بلغني, сога дир, عن زيد, Зайдагара, حديث, цхьа хабар. Ко мне пришла весть от Зайда. Сога кхаьчар ала. Сога кхаьчар ала беза ба. بلغني яхар фиӀли мафӀул бихӀи да. عن زيد яхар джар маджрур да, متعلق ب بلغ яхачох хоттаденна да. حديث яхар фаӀил ва, بلغ яхачох. Хьога дийнар фуд? Хабар да, вот из фаӀил ва. Мажаз дий? عن زيد яхар мажаз да. То есть Зайдагара хьатӀехьадаьнна хӀама дийцад цо, хьо дийцад? Из яхар да. И гаьнара деннар хьахьокхац. Мажаз хӀана да, хьакъикъи да? ХӀана аьлча, тхьовра законный, физически тӀехьа ма иккхарий из, тӀаьск иккханзарий. Ер уже тӀехьа иккхаш хӀама чу ер уже къамаьл ма дий. Цхьаннена тӀехьа иккха хӀамаш доагӀа ераш. Слухами хӀама доагӀа, доагӀац? Предметни чу из, физически ощутимый хӀама чу из. Цудухьа ер мажаз да. فمعناه, цун маӀан: تجاوز عنه حديث. Цунгара хьатӀехьадаьнна хабар хьаденад, яха маӀан да йоах цо. Зайдагара. تجاوز тӀехьадаьннад, عنه цу Зайдагара, حديث хабар тӀехьадаьнна хьаденад. Цунгара хьатӀехьадаьнна хьаденад. Иштта маӀанаш да укхун. ТӀаккха цхьаькха дешаш да вай. والتاسع, ийслагӀдар, الكاف, каф да. ولها, цу кафа, معنيان, ши маӀан да. أحدهما, шин маӀанех цаӀ, للتشبيه, дӀатарвара, цхьа хӀама дӀатардар да. ЦаӀ шоллагӀчоа дӀатардара маӀан долаш да. То есть даёт значение уподобления чего-либо. ЦаӀ шоллагӀчоа дӀатардеш. نحو حسا أو عقلا. ХӀа, из да-кх иштта. То есть физически или морально, оал цох. ДӀатардар да из. Физически или морально дӀатарву цо. نحو زيد, Зайд كالأسد, ломах тара ва яхаш. ХӀанз физически тара хилар малагӀа да из? هذا المكتب كهذا яхаш. هذا المكتب, ер парта бий, كهذا, ер парта санна ба, كهذا, ер санна ба. Беций, действительно, физически тара бий уж? Ба. Вот из хьиссиян тара дар да. Кхетий? Ну, хӀанз хьажал укх йоах. زيد, Зайд كالأسد, ломах тара ва. Лом санна лергаш долаш, цӀог доагӀаш ва, яхаш ма шийтта дий? Зайд майра ва йоах цо, лом ва. Майрал тара дац цо. شجاعة. شجاعة. Вайна из уже Ӏакълан тара вар да, из морально тара вар да. نحو زيد, Зайд كالأسد. زيد яха мубтада да. كالأسد яха джар мажрур долаш хабар да. للتشبيه, тара вара да йоах цо. Из тара вара яхача хотта ер تشبيها مجازيا. Мажази тара хилара да из. Цхьа хӀама шоллагӀчоа дӀатардара да из, мажазиян долаш укх метте. То есть иносказание я из тара вар дий. Прямой смысл, в переносном смысле уже. Из да-кх из, цхьа да-кх из. ХӀана аьннад из ер иштта тара вар мажази да хӀана аьннад, Зайд асадах тара вар мажази да хӀана аьннад, ташбихь мажази да хӀана аьннад, لشجاعته, цун майрал бахьан долаш. لا تحقيقا, бокъонца тара вар дац цунна, яхаш тайпара. Бокъонца реально тара вар дац цунна, физически тара вар дац цунна, вайна къа лаьзад, لا حسيا. Дац цунна, цхьа тӀаккха-м цӀог долаш санна, биъ ког болаш ва из яха маӀан хулар цун. Хулац? Майрал бахьан цунна. Вайна цига хьахо из каф ташбихьан леладеш ерг. Мажаз вообще дац яхаш нах ба хьона тулба. Къуръан чу вообще мажаз дац яхаш нах. والثاني, шоллагӀа дола цу кафа маӀан زائدة долаш доагӀа из. То есть из деце маӀан хьадоалаш. كقوله تعالى, лакха вола Даьла дешаш тара عز وجل: ليس كمثله شيء. ليس كمثله, цунах тара дац, цу АллахӀах тара дац, شيء, цхьаккха хӀама. أي, цун маӀан: ليس مثله شيء. ليس дагадоагӀа, كان أخواتها дар из. Цу ليس ший исм хулар рафӀ даь, хабар хулар насб даь, хулаций? ТӀаккха мичай укхун исм, мичай укхун хабар? Яц. ТӀаккха شيئا ала ма дезарий цу тӀа яхаш тайпара даларе. Дезаций? Алиф-лам отта дезаций شيئا? Цун хабар даларе. شيء хабар долаш яр се? Исм я. Ну, исм хилча хабар да дезий тӀаккха тӀа? Хабар хьадоагӀа тӀа? شيء яхе? Я. Вот цу شيء яхачун алиф отта дезарий тӀаккха, насб даь хӀама дезий, хабар дезаций? Деза. Алиф мичад? Дац алиф. Значит, хьона фу хов тӀаккха? ليس مثله яхар дий, из да хабар. مثله хьалхадаьккхад хабар. Кхетий? مثله мудаф, мудаф илайхӀи да. مثل маӀан, кафа мо маӀан да цун. Каф дий? هذا المكتب مثل هذا. مثل هذا, ер санна ба яхаш. Точно из каф санна маӀан да цун. Кхетий? هذا الكتاب مثل هذا, яхаш. Е китаб санна да е китаб. Эта книга похожа на эту, яхаш. Вот из каф санна маӀан хьалу مثل лой. Так, вай уз ليس яхар фиӀл да من أفعال ناقصة. كان أخواتها да дий. مثله яхар музаф, музаф илайхӀи да, хьалхадаьккха хабар да ليس. Обычно исм йоагӀар цун тӀехьа. كان زيد قائما. А укхаза хабар хьалхадаьккхад кӀезига. Хьалхадаьккхад, исмал хьалхадаьккхад. А исм бича شيء я из. ليس مثله شيء. Цу АллахӀах тара цхьаккха хӀама дац йоах. Цунна подобный цхьа хӀама дац. Хьал, мел чӀоагӀа хӀама да. Отрицание еш я укхаза, дий, Дала тара дац яхаш. Из شيء яхар накират доаладаьд. Накират джинс дарий, деррига хӀама чулоацаш. شيء накират дий, алиф лам доацаш. شيء яхар вещь яхар дий, предмет, явление. Любой хӀама чуйоагӀаш شيء аьлча Ӏарбий меттала. Уж еррига хӀамаш чулоацаш да. Уж кхы а отрицание юкъе денз. Вообще чӀоагӀа дукха хӀама чудоагӀаш, вообще хьакерча хьадагадоха хӀама, хургдар, хиннар, любой хӀама хьаийцача АллахӀах тара цхьа хӀама дац. Ер 10 доа яхар ба. ХӀа, ер 10 доа яхар ба. Кхетадий? Хьал, كقوله تعالى: ليس كمثله شيء. Из, если каф цига маӀан долаш даларе, Муслим. МаӀан мишта хулар тӀаккха? ليس дац, كمثله, из санна долчун тара дар дац, شيء хӀама, маӀан долаш. То есть из санна цхьаккха цхьа хӀама да, цунна тара долаш хӀама дац, маӀан долаш тӀаккха. Каф маӀан долаш яц цига чу. ХӀаьта? Запись шо ле? Вон. Запись шо ле? Так, من أفعال الناقصة. Анда деш. Анда, ну, тӀехьа да, мета Ӏамал деш хьанц, укх чу одда тӀехьа. ناقصة. Ийша дола глаголаш я-кх. Ийша йола глаголаш. ХӀана аьннад цар? Да, простой фиӀлаш санна фиӀлаш мичад уж? Простой фиӀлаш мишта дар? ФаӀил хьавоагӀар цар. Тайуча мафӀул воагӀар цар, воацарий? А ераш простой глаголаш яц, ераш агӀан обязательно исм еза, обязательно хабар деза. Накъиса лоархӀ ераш, отсталый, недостаточный ераш, хӀана аьлча фаӀил хьавена дисаш йолаш яц ераш. كان زيد аьлча къамаьл чакхдоалий? Далац. قائما хьа ца дича чакхдалац. Цудухьа недостаточный ераш аьннад цар. Накъиса яхар да из. Ийша глагол, ийша хандашаш да уж. إن وأخواتها аьннадар. كأن، ليت، كأن. لعل. كأن яхачун хьалхашка хьадена кафи, е ташбихӀ кафи, къоастам ба царна юкъе, дий? Бала. كأن ши хьарф ма дий целый. Из каф хиннад, общий цхьа хьарф да из, كأن. Каф ши хьарф да отдельно. Дий? Фу къоастам ба аьннадар яхар? Каф муфрад исма хьатӀайоагӀар. Чисто муфрад исма каф хьа, زيد كالأسد. Муфрад исма хьатӀайийр из каф. Кхы тӀехьа хӀамаш деза цунна, дезий? А вот كأن ший цаӀ хьадена Ӏийший, كأن زيدا аьнна Ӏийший, كأن زيدا قائم, كأن زيدا الأسد ала деза. Предложени хьае еза хьа كأن. ТӀехьа мубтада хабара ма хьатӀадахкаш йолаш дарий хьа? Хьа каф мубтада хабара хьатӀадийр дацар. Цхьа къоастам из бар барий. ШоллагӀа къоастам бар, كأن ши маӀан хьадала йиш йолаш дар. ЦаӀ малагӀа дар, цаӀ, фу яр, хӀанз яхаш дола, كأن زيد ташбихӀ маӀан хьалора цо, كأن زيدا الأسد, Зайд лом мо ва, Зайд подобен льву, Зайд как лев маӀан хьалора, كأن زيدا الأسد яхаш. Из хьанат, из كأن хабар дий, الأسد дий из хабар. Из أسد яхар, исму фаӀили, исму мафӀули, сифат мушаббахӀати дар вай дийцад. Царех вазн мича езий? أسد яхар. Яц. Ну, царех вазн цига вазн оттий, хабара когаметта. Уже зан маӀан хьалу цо. Зан яхар предположение маӀан хьалу цо цу хана. Масала. كأن زيدا عالم яхар. Исму фаӀил дий цига хьаэттар. Хабара когаметта. Уже маӀан мишта хул? Зайд Ӏалам саг мо ва аьнна, ала цӀа цига маӀан. Зайд Ӏалам саг волчох тара ва аьнна маӀан доаккх. Он, наверное, наверняка он учёный. Иштта маӀан доаккх цунна. Иштта шек волаш, волаш да хӀама, зан хеташ, хала везаш ва из, ма хьажий, иштта из маӀан хьалу цо. А вай текст йишча хана бӀаргагургда вайна кхы, иншааллахӀу таӀала. ТӀаккха каф иштта ма жит. Каф ташбихӀ. Иштта къоастам ба царна юкъе, كأنّа каф юкъе. ТашбихӀ каф мисл маӀан дий? Мисл маӀан долаш я ташбихӀ каф. Мисл уже исм я. А каф ший хьарф да. Йий разница? Йий. Каф изафат деш хилац, а мисл изафат деш хул. Изафат де йиш йолаш да. Дий? Каф джар деш ма дий? Каф джар деш ма дий. Мисл музаф долаш доагӀа, цунна тӀехьа доагӀа музаф илайхӀи хул, цунна ма дай чу джар. Дий?